Good morning darangnan. Ia da·o conversion of assertive sentence-ko skina singaha ne. Da·ode sentence ong·angenok ne. Jensalo an·ching sentence-ko skienga mo. Jensalo an·ching sentence-ko skienga, sentence-ara gimik ge·bonga donga ne, ge·sara assertive, interrogative, imperative, optative aro exclamatory dake donga ne. Da·o jensalo an·ching ia assertive sentence-ko an·ching da·o change ka·na singaba mo. Ia assertive sentence-ko change ka·na singa. Assertive sentence-ara mai dakgipa? Ua subject, verb, object dakgipa. Order of words-ona re·ange nibo na·song ne. Anga sentence-ni gimin skiaha, order of words-ona re·angbo, order of words-ona re·ang ong·ode, mai dake ong·genchim, na·song man·gen ne. Uno assertive sentence-ara maia, subject-ni ja·mano verb, verb-ni ja·mano object dakgipa ne. Unode na·song order of words dona iangosa ma·sigen. Da·ode ino aganenga, jensalo an·ching ian dakgipako an·ching change ka·gen, assertive sentence-ko an·ching change ka·gen ne. Unode pangnan gisik rakbo, iade sentence ong·a jikona mo. Verb-de verb ong·aigen, jensalo ia an·ching say ba said iani palde an·ching ia told gipako jakkalgen ne. Jensalo ia told gipani mikkango iano mo, the teacher said gipa ia said-ni palo told-ko jakkalode ia told-ni mikkango, sala, ia told-ni ki·sango object dongna nanggen ne. Object-kode ma·siaba mo, noun ba pronoun dongna nanggen ro, told-ni ki·sango mo. Uan dakgiparangde an·ching maiko jakkalgen, said-ni palo told-ko jakkalgen ne. Apsan dake verb-de change ong·aigen ne. Mijao an·ching change ka·baha are-ni past tense were ong·aigenok mo. Uan dake an·ching pronoun-koba an·ching change ka·gen. Ino pronoun donga. Ia pronoun donggipako change ka·gen. Basakobade an·ching word nearest dakgipa donga, adverb-rang ong·aia badibade, today ingiparangkode an·ching that day, tomorrow ingipakora next ba following day, yesterday ingipakora previous day dakgiparangkode an·ching now ingipakode then ingipaona change ka·aigen. Uarangde automatic ong·aigenok ne. Jeko skango rule-rango skibaha uarangde ong·aigenok, gimikan ong·aigenok ne. Gimikkon galna man·jawaha. Da·ode ide sentence dona sokengaha mo. Iade sentence dona sokengaha. Uni gimin ino indake senga. The teacher said, "Raju, you are a lazy boy." Teacher-ara mai dake aganahana, Raju, ayao, you are a lazy boy, ayao, gipa dake mo, ayode ong·jaide ne. Skigipa agana, "Raju, you are a lazy boy," na·ade aratgipa bi·sare ine aganengana mo. Na·ade aratgipa bi·sa ong·a ine aganenga mo. Da·ode an·ching ia reported speech-ni iako nibojok ia you. Jensalo an·ching reported speech-o second person-ko nikaha, ia reporting verb-ni ino object dongna nanggen. Da·ode the teacher said, skigipara aganaha dongjake, jekai mother said to me, iakai subject, ia verb, ia object, indake dongna nanggen. Indiba da·ode ide dongja, ne? Ino dongja. Indiba badia, ia Rajuan ino donggipa. Ne? Pangnan gisik rakbo, sentence-de ia, ianonisa a·bachenga ne? Ianonisa maina, ia Rajude iachi donggipa. Indiba ino an·chingara aganrongara. "Eo, Raju, na·de bilongen aratbebeanai," ine skigipara aganahana mo. Uni gimin iachi you dongani gimin ia Rajuan ino donggipa ne. Uni gimin hai an·ching iko change ka·atna da ka·sine ne. Teacher mai ong·genok, object donga gakahaba mo. Told Raju. Ianode maiko on·genok, an·chingde that ingipako on·genok, indake. Asiaha, the teacher told Raju that ia ong·genok. Ia you. Ino you ong·na man·jawaha, Raju ong·na nanggenok. Ma·sia, ia Raju object ga·akahaba ia. Ia subject-ara iakai, iara object ga·akahaba, Raju ga·akahaba mo, Rajuni pronoun ia ong·genok. He. Are-ni past tense were ong·jawa, was ong·bagen ne. Maina iana, ia subject-ni gisa verb-de agree ka·ana. He was a lazy boy, dake, ne? Ma·sirikeba mo? Indake. Da·o apsan dake iakoba an·ching change ka·atna, ne? Iakoba change ka·atna. Ia assertive sentence-de mamung simsakna nangpeta dongja. Iade mejao an·ching jerangkon ka·a ua apsan ong·a ia, ne? Indiba interrogative, imperative, optative aro exclamatory unode simsakna nangaia. Ia assertive sentence-de subject, verb, object-sa jikona mejarango an·ching ka·gipa ua apsanan, ne? Ua apsanan mamung problem dongja. Mother said to me, ma·gipara ba aiara angna aganaha ne mo. Maike, "You are just like your father." Na·ade nang·pa sraksrak. Ue bian bebe basakobade pagipani bewalko ra·a, basakobade ma·gipani bewalko ra·a, unode an·chingba, "Aiyo pa sraksrak na·a. Aiyo ma sraksrak na·a," ine dakaba mo an·chingba mo. Uni gimin aganengana, "You are just like," na·ade sraksrak, "your father." Nang·ni pagipa sraksrak inengana an·chingde mo. Nang·pa sraksrak dakaia ine aganengana. Uni gimin an·chingde iako nibo. Iara second person ba. Second person ong·ode ia object-ko change ka·ana. Me. Me-ni subject-de I. Possessive-de my. Objective-de me. Iade indena automatic iade subject-ko donga mo. I nibo ne. Name nibo, ka·sine nibo, ta·rake ong·ja. Mother told me that, ia you ong·jaoha ne, I-sa ong·genok mo. That-ni ja·mano I, are-ni past tense were, indiba I were ine aganja, iara past tense ong·na nanggen, I was, maidakena, just like, iade mai ong·gen, my father. Aiao, angade angni pagipa sraksrak dakaiana ba, aia angko aganenga, ne mo. Ma·gipasa ua mandena aganachim, uasa ripengskana aganengaha aro mo. Angara na·ade pa sraksrak dakaiani inemung ma·gipa aganengachim ro mo. Ukosa sakgipinna agane on·eskaengaha biade. Angara angni pagipa sraksrak dakaiana. Aia angna agana, inemung agane on·enga ro mo. Indake, ne? Aro hai an·ching nikuna on·tisa bang·kal bang·kale nikuna ne. Ka·sine nibo mo. Ia assertive sentence-de raka ong·ja ne. Gisik rakbo ne, raka ong·ja, iden dakple raka ong·ja, indiba raka ong·joba nina mo, an·ching nikuna mo. Bang·kale nikuna mo. Hai. The teacher said, "I shall not take my class today." Mo. Class today. Indakena mo. Skigipa aganahana mo. Skigipa aganahana, "I shall not take my class today." Angade angni class-ko da·alde ra·jawa ine aganengana mo. Ade ra·jawa ne, da·alde class ra·jawa ine aganengana mo. Uni gimin an·chingde iako simsakbo, aro iako simsakbo. Iara first person ba mo, ia first person ong·ani gimin, ia teacher re·anggen ne, ia teacher re·anggen. Ino me·chik ong·genchim ong·ode, she ong·genchim, indiba me·asa ine an·ching jakkalgenchim ong·ode, ianona mai ong·gen, he re·anggen. Ne, uchi my-ni palode mai ong·gen, his re·anggen. Mo, him-de ong·jawa, ne? Uni gimin inode hai. Inode object dongja, ikai na·songba nika object dongja. The, mo. Teacher said that, I-ni palo ia teacher re·bagen, ino teacher-ko sepiljoa he, mo. Shall-ni past tense-de re·bagenok, would not take, iara me·asan ong·pilajokna teacher learn his class that day. Today-ni palde mai ong·gen, that day mo. Ma·siaba mo, ia today-ni change ong·bagen that day ingipa mo. Ma·siaba mo, the teacher said that he would not take his class that day ine mo. Iako name ka·sne nibo, on·titi rakde rakkala, indiba iade skigiminrangko skiade dakaia, indiba ino pronoun-ni change ka·ade, pronoun-de automatic change ong·aigenok. Verb-ba change ong·aigenok. Aro plus ia word nearest dongaba mo, an·chingni today, tomorrow ingiparang, now ingiparang, mo that ingiparang, mo this-ni that ingiparang, uba change ong·aigenok. Inode bang·kalangaha ne, unigimin rule system-ko name nibo ne, ka·sne nisotnabe, jeba nikahaode nisotnabe, jerangan subscribe ka·giminchim, uarangde serial-e nina jotton ka·babo ne, rule 1-oni seako. Jerangan da·o gital subscribe ka·eming iarangko nikahachim, uarangba video-ko serial-e nibo, unosa nama aro namgijako ma·sigen. De, mitela.